Ja. Aha. Jimmy, please say something. James? What? Who are you? Mom, I thought you told me never to talk to strangers. Like I said before, Jimmy, please be nice to your new stepfather. Okay, rich guy. I love it that you're twice as old as my grandfather and you're fat and bald. That's enough! I've had it with you, you little brat! You've upset your mother. I've got half a mind to beat you. Half a mind is right. Suddenly he realizes. I can't believe you, you little monster. We'll deal with you when we get back from our honeymoon next year. Here we are, boy. Bullworth Academy. Have fun, Jimmy. I'll think of you from our cruise ship. Whatever. Mom, why'd you marry that phony? What is wrong with you? Ah, I can't believe this. You must be the Hopkins boy. Where'd you come from? We've been expecting you. Welcome to Bullworth Academy. Ah, I'm sure you'll be very happy here. Very happy indeed. Anyway, I can't spend my life waiting around for naughty little boys. I've got a man to make happy. The headmaster is expecting you, Hopkins, in his study. Okay. His study is over there, boy, in the main building. Don't keep Dr. Crabblesnitch waiting. He's a brilliant man. Brilliant. Jau. Dritte Bands wieder mal am Start. Und zwar. Ja, was spielen wir? Kenny's Canimated. Bully oder wie auch immer. Wow, die Steuerung. Ja, lang ist es her. PS2. Sind wir am Start gewesen mit dem Game natürlich. Und ja, PS4-Version rausgekommen und darum unbedingt wieder mal müssen zocken. Und ich hab gedacht, das eignet sich doch. Your parents are loaded, right? Was ist los? Easy on yourself and just hand it over. Ja, das schlimmen wir mal alles zusammen da, würde ich meinen. You the ropes. Wir wissen noch ungefähr, wie es funktioniert. Viereck schlägt man, Yeah. Okay. Dreieck packt man einen. Da kann man so, genau. Oh, au, au, au. Ui. Kann man den also packen und dann... Jawohl. Out of my face! Bam. So, weg mit euch. Was habe ich da? Gola aufgenommen. Okay, und dort, genau oben rechts sieht man übrigens so den... Wie sagt man? Ja, so eine Gefahrenanzeige. Ich weiß gar nicht, wie sie das nennen da. Oh, an die Steuerung, ich komm. Bin noch nicht so... Ah, Stick drücken, Hinterschi. Ja, eben die Gefahrenanzeige oben rechts, genau, wenn man da auf dem Schulhof prügelt und so, da hat es halt immer so Aufsichtspersonal oder Lehrer oder was auch immer und die haben das dann halt nicht so gern, wenn man da, Ja, sorry, ich muss jetzt das ein bisschen schauen, was da so ist. Noch kurz, noch kurz. Wow, die Steuerung ist mega direkt. Und so mit der Cam ist auch so ein bisschen... You want this to get serious? Warum? Aber Gewalt, ja. Bam, wir schlagen keinen, der am Boden liegt. Ja, einmal haben wir. Was ist das? Gummibänder. Ja, natürlich überall so Sammelsachen. Ich weiß eben, ich habe keine Ahnung mehr von dem Spiel. Das ist Ewigkeiten her. Ja, auf jeden Fall müssen wir jetzt zu dem X. Das ist einmal... Oh, die Steuerung ist mega komisch. Normalerweise, wenn man so geradeaus läuft, ja, und dann tut man mit dem rechten Stick, schaut man nach... Und dann schaut man eigentlich, ist ja Sichtsteuerung, ja. Und wenn man dann nach rechts schaut, würde man auch gerade so rechts überlaufen, aber das funktioniert irgendwie überhaupt nicht. Weil irgendwie normalerweise... Was habe ich jetzt gemacht? Sicht irgendwie... Alright. Ja, gehen wir einfach mal dorthin. Dann sehen wir ja weiter. Bean Cola. Alright. Was ist denn? Willst denn du jetzt Streit mit mir? Ich hab's nicht so gemeint. Wirklich? Okay, der hält nicht so viel aus wie andere. Nerds. Kann man nicht irgendwo noch so Blümchen aufsammeln? Oh ja, gemeint, ich kann noch irgendwo. I have so much homework, I might have to miss practice. My parents are totally stressing me out. I worry about disappointing them. You are so stupid! Hi! Warum? Oh, screw you! Irgendwie kann man, glaube ich, noch mit diesen Leuten auch reden und so. Da sind wir. Aber eben, das finden wir dann schon noch raus, wenn wir jetzt erst wieder mal ein bisschen reinkommen. Hoffe ich mal, das dauert nicht allzu lang. Okay, das X in einem anderen Stockwerk erscheint das auch, wenn wir da als Dreieckpfeil nach oben oder unten. Also ist das oben, hä? Das ist ja, klar. What do you think of this, creep? What are you gonna do? Warum, aber warum? What are you gonna do? You're a dork! Warum tun da also? 3 pounds last year. This year? Irgendwie greifen mich alle an, einfach so. Hey, aber hallo? How about two? Yeah! Forget this. Hey, I got better things to check out. Nein! Voll Chaos schon, jetzt am Anfang. Toll. Toll! Nein! Weg! Schnell weg, schnell weg! Ja, der rennt mir jetzt einfach nach die ganze Zeit, oder was? Alright, jetzt ist wieder gut. Ja, okay. Be silly. Hallo. Hello there, ma'am. Ah, yes. So you must be Hopkins. Uh-huh. What? Uh-huh. What? I meant yes, sir. Very good. Now let me see. You've done a lot of naughty things, haven't you? Vandalism, graffiti, bad language, violent conduct, disrespecting staff. Oh, I'm scared of you, Hopkins. Come on, give me a break. Yes, I've never met a boy like you. Never in all my life. Hopkins, you're quite the nastiest little boy I have ever encountered. Tell me, why should I waste my time on you? I don't know. Because it's my calling. It's what I do. You excel at causing trouble, and I excel at fixing little boys like you, at making you into respectable members of our community here at the Academy. I've got a good feeling about you, boy. A feeling you and I are going to be great friends. You keep that nose clean, boy, or I shall clean it myself. Miss Danvers, are you back yet? Yes, Headmaster. And I got your tea. You are good to me, Miss Danvers. No more than you deserve, Headmaster. Take our new friend Hopkins here and show him around the school and get him properly attired. Certainly, Headmaster. Come along, boy. I haven't got all day. And boy, remember, you will have a clean nose. So keep it clean, or we'll clean it for you. Alright. Immer schön sauber bleiben. Machen wir doch. Obwohl gerade. So here I am at probably the worst school in the country, whose alumni are nothing but arms dealers, serial killers, and corporate lawyers. Real scum. And that old creep thinks he can tame me? We shall see, my friend. I only give people what they have coming to them. Where's your uniform, young Hopkins? Run along now, child. I haven't told on anyone yet today. Ja, eben von wegen sauber bleiben und alles cool und so. Hat ja gut angefangen da. Moin. Bei sieben zusammengeschlagen. Dreimal müssen davon säckeln. Ja. Aber eh, wir bleiben aber jetzt sauber. Versprochen. Nie. Alright, wir müssen wieder runter. Hä? Ich weiß jetzt gar nicht, wie kann man da so entdecken? Kann man da auf? Ich habe keine Ahnung mehr. Kann man da irgendwas aufmachen? Kann man Have you ever been to the library? Eben, von wegen, man kann doch noch mit den Leuten reden und so, nicht? This whole school is rotten to the core. They say the kids imitate characters in video games, but I have yet to become a mustache. Aber ich weiß nicht Did you wie. leave your hat in the You're toilet nerdier again? than me. Oh. I wish I could. So, your place or mine? Greetings! One day, girls I will like really me. love Buddy. I Go swear. to hell! It's been fun, but I have du to für eine? my heart rate now. Dr. Ey, jetzt lasst mich mal in Ruhe. Ich lege ja schon meine Is it true that you occasionally suck your Alarm thumb? auslösen. My dad is rich, but I What's suck. your problem? Oh, mit Spiegel und so. Gut. Ja, ich muss jetzt da ein bisschen schauen und die Steuerung wirklich Was that an orc or a jock? I Mich think I ein bisschen might be vertraut losing my machen. grasp on reality. Ganz normal halt. I will not tolerate indiscipline. Schau, jetzt wird mich schon wieder einer zusammenschlagen. You boiling brew! Ich habe alle auseinandergenommen, aber jetzt wollen mich immer noch Leute zusammenschlagen. Ich hätte irgendwie ein bisschen Angst vor mir. Talent hack. Okay, pal. Ciao, ciao. Abgehängt. Man kann auch Skateboarden und Velo fahren und Go-Kart fahren und habe ich gemeint und ja, irgendwie, was, Select? Ah. Genau, man kann ja. Oh, hoppla. So. Ja, das ist da die Map. Also so ein Jahrmarkt und so hat es, glaub ich, auch noch. Soweit ich mich kann erinnern. Möchte links. Ja, dort sieht es aus nach Rollercoaster. Ja, wir werden es sehen. Ah, und so mit Dreieck zurück ist auch ganz etwas komisch. I don't even feel bad about calling you. Statt mit dem Kreis, alles ein bisschen. Ja. Okay. Boys Dorm. Schlafsaal, also gut. Guess what time it is? Wirklich? Yep, time for a beatdown. Get the new kid! Beat him down! You wanna play games? Let's Oh, da play haben wir noch Block. games. Stuff that That's what. dork Come cunt's head up on. his butt! It's a freaking massacre! Haha, yeah! Gut, das haben wir Take the eigentlich, hell! wissen wir eigentlich schon. Ah! Oh, he's getting beat. Finally, some good old teenage bloodshed! Bodenkick. Macht man nicht. Oh, use the armbar. Use the armbar. Oh, he's getting beat. Fight, fight, fight. That's wicked! Kick his Bang, komm. Finally, some good old teenage bloodshed! Ja, der mag schon noch was aushalten. Hä? Haha, yeah! Take me to hell! Ha ha ha! You like hitting yourself? That sucked, man. Seriously, that was. Wenn seine Gesundheit niedrig ist, okay, mit L1 kann man dort noch so anvisieren und blocken und so. You're dead, new kid. Dead. Hey, you! Break it up! That's enough of that. Break Das it ist ein up. riesen Bär, Mann. Why are you not in your uniform, young man? Go change immediately. Habe ich ja wollen. Come on! Die lassen mich ja nicht. Ich muss immer schlägeln. Oh, ich muss immer da noch hinkommen. Du. Ah. Ja, wieder, ich weiss, eben, wie gesagt, ich weiss nicht viel vom Spiel. Ich kann. Hey, you're the new kid. Yeah? What's it to you? Friendly, aren't you? Give me a break, loser. Hey, relax, friend. You're all pent up. Go easy or they put you on medication. They did to me. Boy, nearly sent me insane. That's fascinating. Now if you'll I excuse me. said relax, friend. Get off, man! Listen to me, tough guy. You just arrived at the toughest school in the country, and I'm offering to be your friend. Trust me, in a place like this, you're gonna need friends. So it's up to you. You gonna play nice or what? Yeah, sure. Good. So how about I show you around? We don't have a bar in the door, just a soda What a machine. lightweight! Bullworth is the worst school ever. Actually talked to me the other day. I think maybe she wants to be my girlfriend or something. Much better. You should probably change into your uniform if you don't want to get in trouble. Keep working on it. One Alright. day you may reach my level. I almost forgot. Ja, eben vorwegen, ich wollte sagen, vorwegen habe ich wollte sagen, eben, ich habe nicht mehr viel Ahnung vom Spiel, es ist eben doch schon Ewigkeiten her, aber was ich noch weiss, ist, dazumals jedenfalls hat es mir mega Spaß gemacht. Ich weiss jetzt halt nicht, vielleicht bin ich aus dem Alter draussen. Wobei es kommt, glaub, gar nicht so darauf an, wie alt das man ist. Pyjama. Nein, es macht sicher Spaß. Ich hoffe es doch. Outfit, so, Schuluniform. Und wenn nicht, hören wir dann halt auf. Oder? Hey, how you doing? You must be the new kid. I'm Pete, Pete Kowalski. Jimmy Hopkins, and don't ask how I'm doing. I've been here 5 minutes and already people want me dead. Even my parents didn't hate me this quickly. Well, welcome to Bullworth. It's a dump. Great. I've been expelled from anywhere halfway decent. Yeah, I've been expelled from anywhere halfway decent because I'm really bad. Give up the tough guy act, pal. Hey man, what's your problem? Well, ADD primarily, but also life, my parents, this school, Western civilization. But really, honestly, enough about me. Oh, I see you've met the dorm's mascot. Ladies and gentlemen, I give you Femboy, the girliest boy in school. Petey, haven't you got some imaginary friends to go annoy? Why don't you leave me alone, Gary? Look at you. Leave me alone, Gary. I'm really self-important now that I finally hit puberty. What's your problem? I'm just being nice to the new kid as he passes through Bullworth on his inevitable journey to prison. Look, I gotta unpack. Would you guys mind getting out of here? Oh, now look what you've done, Pete. Jimmy can't stand you already. Ja, genau, das ist noch ein weiterer Punkt, wo ich mich gefragt habe. Speichern und so. Was mache ich da? Dem Buch. Oder so. Ja. Machen wir doch gerade mal. Memory Cards! Oh wow! Das sind noch Zeiten gewesen. Ja, machen wir doch einfach. 0,85% gemeistert. Ja. Gut, haben wir gespeichert. Sehr schön, sehr schön. Was ist da? Hinten? Oh, jetzt habe ich gemeint, wow. Okay, das ist unser Zimmer. Dann können wir speichern, uns umziehen. Das ist doch Speichern immer Pennen gewesen. Aber ja, ist auch gut. Jetzt müssen wir da raus. Let's go. Stupid school mascot. Ja. Und jetzt, was ist eigentlich der Deal? Weiß gar nicht. Love kicking butt. Das ist deine Schule. Alright. Gehen wir doch mal schauen, was da uns erwartet. I Ja, eben so. love mathematics. The key to the Schau, universe. jetzt werde ich wieder angegriffen. Ey, du, wow! You really make Bulworth is the worst? Now you're gonna feel the wrath! Yo, mama! Was explodiert dort hinten? Look at the pipsqueak go! You got nothing. Nein! I am prepared to identify. I know you won't believe Lass mich mal in Ruhe. Das ist aber schlimm irgendwie. Also, ich kann mich da kaum bewegen und ich werde gerade angegriffen. Ja. Bin ich entkommen, bin ich entkommen, bin ich entkommen. Nein, da kommt schon der Nächste. Ah. Nicht gut. Nicht gut. Ja, es tut mir jetzt ein bisschen leid, aber ich weiß gar nicht recht, was ich soll machen dagegen. Oh, habe ich abgehängt. So halbe. Das ist jetzt gerade ein bisschen mühsam, wenn ich ehrlich bin. Aha! Think I'll hide here. Aha! So she doesn't want to get. Ja, interessant, das ist noch wichtig. Okay, das man kann sich also im Kübel verstecken. What the? Hä? Ja. Gehen wir einfach mal zu dem Stern. Dann geht's los. Das ist deine Schule. Dum, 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 dum. Oh no, not again! Hey, Jimmy, let me show you around this prison. I think the new boy might Gary, actually be was geht? okay. Okay, wir laufen Gary nach, er zeigt uns. That's Russell's locker. You know, the big ape who almost put you in the hospital. Enough talk! Now I smash you! Ja, Please let me off the hook. Your money! All of it! okay. What did I ever do to you? Stupid. Say Russell rules! Say it! There's just enough not to smash you! Okay. Man kann sich also entschuldigen. Let's break into it and steal something. That'll teach him. Entschuldigen oder eben halt Geld zahlen. Don't let the Lincoln on- prefects see you break any rules. They'll hurt you. Ja, okay. Okay, ist nicht so schwierig. Cap, Well done! gerade noch geschafft, bevor der andere gekommen ist dort. Ja. Now I'm going to have to punish you. Ja, ich habe natürlich alles zuerst selber müssen wollen herausfinden. Hä? I don't understand why more people don't play RPGs. Homework. Underwear all Gut. Mr. Number One on the worst dress list. Hey, Hopkins, you psychotic gimp! This way! Geiler Sound übrigens. Finde ich. Wobei, wenn der jetzt ewig läuft, ist auch nicht Oh geil. man, there's that weird chick Eunice. Let's have some fun with her. Go, see what she wants. Oh no! Hey, He took my chocolate. Please get it back. Where'd you get that? Eunice. Fight me, Dewey! Idiot! Oh, da liegt eine Bananenschale am Boden. Anger management is over. Unsicher, ob das gut ist, wenn man dort drüber läuft. Ist das da? Gut, ja. Gibst du mir diese Schokolade wieder? Whoa! Take this stupid chocolate! Did that make you feel big and strong? Gut. Haben wir geschafft. Haben wir geschafft. Idiot! Ziel vergessen. Ja, genau, das ist das. Haben wir vorher schon. So clever wie wir ja sind, haben wir das vorher schon herausgefunden. Hallo, da ist deine Schokolade. Thanks. Wanna make out? Ja, ungern. Nein. Sheesh! Oh, thank you, Jimmy. I mean it. You actually kissed her. Let's go to the caf. I'll show you the local wildlife. Ja. Ich kann jetzt irgendwie nichts dafür können. Oh, komm. Cafeteria. Bim, bidi, bidim. Feeding time at the zoo. Okay, here's the deal. Over there, we got the nerds. Of course, they're complete social outcasts. They look pretty harmless. They're actually sneaky bastards. Their turf is the library. And those are the preps. They're all money and condescending attitudes. Yeah, massively inbred and completely brainless. Very observant, Jimmy boy. Now over there are the greasers. They think they're tough. Or at least try to look tough. Wouldn't advise messing with them, at least not yet. They hang by the auto shop. And last but not least, the jocks. These guys rule the school. Definitely avoid them. Whatever, I'm not afraid of some dumb roid monkeys. You'll learn. Come on, let's go. You're here to learn, not to goof off. Get to class. Ja. Stimmt, die Schule müssen wir ja glaube ich auch noch, hä? Position deiner Klasse an. Jo. Geil. Vormittags von 9 bis 11:30 Uhr. Mit der Uhr in der linken oberen Bildschirm. Okay. Ja, ich geh ja. Okay, und wie das aussieht, sehen wir in der nächsten Folge. Ich hoffe, ihr schaltet dann wieder ein. Ah, ich muss mich beeilen. Und ich kann ja Pause machen, oder? Ja, auf jeden Fall sehen wir das in der nächsten Folge, weil ist schon wieder und so. Also haut rein, ziehen Sie wieder rein. Bis dann, macht's gut. Ciao, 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 ciao. Yo.